Yes, it's 6 o'clock and kanyor pagira airo kizungu mayiolo oleng ayieu ake duo naitabaiki enkirorokino osotua tenkakenya sidai enaa ena entoki najo live broadcast naa kasupa tenkai oleng amu kishoru irishat kulie natii intokitin naasa naa ore ake piasa intokitin tenkipirta Enkai entoki sidai naasa neeku kairuk ajo kipirta Enkai duo taata sininye ena naewuo adol nebaiki naa ore enkumoi inyi tenebo oyie tenakata ewuo atum tene nebaiki netaa oshi naji pre-recorded anake tumusana apa pirekodi naa tenkaraki taatoi imbaa naagira ajo piasa tekuna olong'i nagira atii irishat nagira ayieu nagira arreten tenakata nabaiki live toonkoitoi kuna pookin naishoruno digitally kayieu duo taata aiteru ake duo alo aisis olaitoriani alo aisis Enkai enkakenya ene taata onkaakeny pookin enaa enaishoru olaitoriani tenakata naiterunye enkisisa Enkai tedekenya naa tenikitumoki naaji atipika tenebo iyie naa kesidai. Ayieu nanu naaku enkorropi aomon Enkai ake. Ayieu nanu naaku enkorropi aomon Enkai ake. Ayieu nanu naaku tolmarei lai aomon Enkai ake. So this is YouTube, and I'm really going to have very interesting times here. I guess I have to go to Facebook just so I can make this funkier. So yes.